Adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, admirable dans tes saints. Sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, admirable dans tes saints. Sauve-nous qui te chantons. Acclamez le Seigneur, terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Fils de Dieu, admirable dans tes saints, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Fils de Dieu, admirable dans tes saints, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Allez à ses portiers qu'en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Fils de Dieu, admirable dans tes saints, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Oui, le Seigneur est bon. Oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Fils de Dieu, admirable dans tes saints, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était, qui vient. Pour les siècles des siècles. Amen. Fils de Dieu, admirable dans tes saints, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, admirable dans tes saints, sauve-nous qui te chantons. Jérusalem, cité de Dieu, nous t'acclamons, vision de feu. Dans les cieux tu fus construite de vivantes pierres, couronnée d'anges et de saints. Tu es la bien-aimée du roi. Toute neuve descendue du ciel, tu es parée pour ton époux. Comme l'épouse avance, viens étreindre ton Seigneur, et l'on verra sur tes remparts étinceler lors de ta joie. Ta beauté, que tout homme qui pénètre par ta grâce soit sauvé, qu'au nom du Christ soit accueilli celui qui souffre perd courage. Jésus-Christ lui-même est fondement, c'est lui la pierre d'angle. Il soutient tous l'édifice, il assemble tous les murs. C'est lui, Sion, que tu reçois, c'est lui en qui tu mets ta foi.
Gloire, honneur, puissance à notre Dieu, très haut Seigneur en tous les lieux. Gloire au Père, au Fils unique, à l'Esprit consolateur. Pour toi égale adoration, pour tous les siècles éternels. Amen. Psaume 72. Je veux te rendre grâce au cœur de l'assemblée. J'aime la beauté de ta maison, Seigneur. Je veux te rendre grâce au cœur de l'assemblée. Mais enfin, Dieu est bon pour Israël, le Seigneur pour les hommes au cœur pur. Un peu plus mon pied bronché, à rien et mes pas glissés, envieux que j'étais des insensés, en voyant le bien-être des impies. Point de tourment, rien n'entame la riche prestance. De la peine des hommes ils sont absents, avec Adam ils ne sont point frappés. C'est pourquoi l'orgueil est leur collier, la violence le vêtement qui les couvre. La malice leur sort de la graisse, l'artifice leur déborde du cœur. Ils ricanent, ils prônent le mal, hautement ils prônent la force. Leur bouche s'arroge le ciel, et leur langue s'ébat sur la terre. C'est pourquoi mon peuple va vers eux, des eaux d'abondance leur adviennent. Ils disent comment Dieu saurait-il, chez le Très-Haut y a-t-il connaissance? Voyez-les, ce sont des impies, et tranquilles toujours ils entassent. Mais enfin, pourquoi garder un cœur pur, lavant les mains en innocence? Quand j'étais frappé tout le jour, et j'avais mon châtiment chaque matin. Si j'avais dit je vais parler comme eux, j'aurais trahi la race de tes fils. Rendre gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. J'aime la beauté de ta maison, Seigneur. Je veux te rendre grâce au cœur de l'assemblée. Alors je réfléchis pour comprendre quelle peine c'était à mes yeux, jusqu'au jour où j'entrai dans le mystère, où je pénétrais leur destin. Mais enfin tu les mets sur la pente, tu les pousses vers la catastrophe. Ah, que soudain ils font heureux, disparus, achevés par l'épouvante. Comme un songe au réveil, Seigneur, en t'éveillant, tu méprises leur image. Alors que s'aigrissait mon cœur, alors que j'avais les reins percés. Moi, supplie de sans comprendre.
j'étais une brute devant toi. Et moi qui restais devant toi, tu m'as saisi par ma main droite. Par ton conseil, tu vas me conduire, puis dans la gloire me prendras. Qui donc aurais-je dans le ciel? Avec toi je suis sans désir sur la terre. Et ma chair et mon cœur sont consumés. Roc de mon cœur, ma part, Dieu à jamais. Qui s'éloigne de toi périra. Tu extirpes ceux qui te délaissent. Pour moi, approcher Dieu est mon bien. J'ai placé dans le Seigneur mon refuge. Afin de raconter toutes tes œuvres aux portes de la fille de Sion. Rende gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. J'aime la beauté de ta maison, Seigneur. Je veux te rendre grâce au cœur de l'Assemblée. Cantique d'Anne, page 328. En ce jour-là, je relèverai la hutte branlante de David. J'en réparerai les brèches, j'en relèverai les ruines. Je la rebâtirai telle qu'au jour d'autrefois, afin qu'il conquiert toutes les nations qui m'ont appartenu. Au règne du Seigneur, voici venir les jours, où l'amour et moissons, pressoirs et semailles se suivront de près. Les montagnes laisseront couler le vin nouveau, toutes les collines en seront ruisselantes. Je ferai revenir les captifs de mon peuple Israël. Ils rebâtiront les villes dévastées, les habiteront. Ils planteront des vignes et en boiront le vin. Ils cultiveront des jardins et en mangeront les fruits. Je les planterai sur la terre, dit l'Éternel ton Dieu. Et jamais plus ils ne seront arrachés de la terre que je leur ai donnée. Rendre gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 145. Les vivants bénissent Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. Vous les vivants bénissez Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. Alléluia, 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 loue mon âme le Seigneur. Je veux louer le Seigneur tant que je vis, je veux jouer pour mon Dieu tant que je dure. Ne mettez point votre foi dans les princes, un fils de la glace ne peut sauver. Il rend le souffle, il retourne à sa glaise, en ce jour-là périssent ses pensées. Heureux qui a l'appui du Dieu de Jacob et son espoir dans le Seigneur son Dieu. Lui qui a fait le ciel et la terre et la mer et tout ce qu'il renferme. Il garde à jamais la vérité, il rend justice aux opprimés.
Seigneur délivre les enchaînés. Le Seigneur rend les aveugles voyants. Le Seigneur redresse les courbés. Le Seigneur protège l'étranger. Il soutient la veuve et l'orphelin. Le Seigneur aime les justes, mais il tourne la voie des impies. Le Seigneur règne pour les siècles, ton Dieu aussi d'âge en âge. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. Dédicace de Saint Pierre et Saint Paul, d'une homélie de Saint Léon le Grand au Ve siècle. Aux yeux de Dieu, la mort de ces saints a beaucoup de prix, et aucun genre de cruauté ne peut détruire la religion fondée par le mystère de la croix du Christ. L'Église n'est pas diminuée, mais agrandie par les persécutions, et le champ du Seigneur se revêt sans cesse d'une moisson plus riche lorsque les grains qui tombent isolés renaissent multipliés. Aussi, ces deux germes magnifiques de la semence divine, Saint Pierre et Saint Paul, quelle descendance ont-ils fait fructifier des milliers de saints martyrs. Rivalisant avec les triomphes des apôtres, ils sont dans notre ville une foule empourprée qui rayonne au loin. Ils la couronnent d'un diadème unique, scintillant de pierreries sans nombre. Certes, mes bien-aimés, une telle protection que Dieu a prévue pour nous donner un modèle de patience et pour fortifier notre foi doit nous réjouir d'une façon générale lorsque l'on commémore tous les saints. Mais nous avons raison de nous glorifier avec plus d'allégresse d'avoir des pères aussi éminents. La grâce de Dieu leur a donné une place si élevée parmi tous les membres de l'Église qu'elle les a placés comme les deux yeux dans le corps dont le Christ est la tête. Lorsqu'il s'agit de leur mérite et de leur vertu qui surpassent tout éloge, nous ne devons mettre entre eux aucune différence, aucune séparation, car leur vocation les a rendus pareils, leur labeur les a rendus semblables, leur fin les a rendus égaux. Comme nous l'avons éprouvé nous-mêmes et comme nos anciens l'ont montré, nous croyons avec confiance que nous serons toujours aidés par les prières de nos patrons particuliers pour obtenir la miséricorde de Dieu. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Jésus tendit la main et saisit Pierre en lui disant: Homme de peu de foi, pourquoi as-tu douté? Alléluia, Alléluia, Alléluia.
Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Aussitôt après avoir nourri la foule dans le désert, Jésus obligea ses disciples à monter dans la barque et à le précéder sur l'autre rive pendant qu'il renverrait les foules. Quand il les eut renvoyés, il se rendit dans la montagne à l'écart pour prier. Le soir venu, il était là seul. La barque était déjà à une bonne distance de la terre. Elle était battue par les vagues car le vent était contraire. Vers la fin de la nuit, Jésus vint vers eux en marchant sur la mer. En le voyant marcher sur la mer, les disciples furent bouleversés. Ils disaient « C'est un fantôme », et la peur leur fit pousser des cris. Mais aussitôt Jésus leur parla « Confiance, c'est moi, n'ayez pas peur ». Pierre prit alors la parole « Seigneur, si c'est bien toi, ordonne-moi de venir vers toi sur l'eau. » Jésus lui dit « Viens ». Pierre descendit de la barque et marcha sur les eaux pour aller vers Jésus. Mais voyant qu'il y avait du vent, il eut peur. Et comme il commençait à enfoncer, il cria « Seigneur, sauve-moi » Aussitôt, Jésus étendit la main, le saisit et lui dit « Homme de peu de foi, pourquoi as-tu douté ?» Et quand ils furent montés dans la barque, le vent tomba. Alors ceux qui étaient dans la barque se prosternèrent devant lui et lui dirent « Vraiment, tu es le Fils de Dieu. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de ne donner qu'affranchir de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servons en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la peur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu as ouvert les yeux de mon cœur, et j'ai vu ton jour très saint, et ta lumière a descendu.
dissipées, toutes ténèbres devant mon visage. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu trois fois saint, nous te louons, saint est le Père, source de toute sainteté, saint est le Fils, image du Père invisible, saint est l'Esprit qui sanctifie toute la création. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Unis dans le même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Garde ton Église, Seigneur, sous la protection des apôtres Pierre et Paul, puisqu'elle reçut par eux la première annonce de l'Évangile, qu'elle en reçoive jusqu'à la fin des temps la grâce dont elle a besoin pour grandir. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Amen. Alléluia. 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 Alléluia.